Contestant number 3. A handsome young man. Wow. He's on D&G if you're YouTube. All right, thank you so much. My name is Arun Debule Amade. I'm contesting for the Face of Talent 2023. I'm representing the great people of Narration. Wow, the great people of Narration, make some noise! Thank you so much. So much. That guy call the girl come. That the girl come say, "My name is Cynthia. I'm representing Warri North. I do cook for a living. Please don't forget to patronize me." I'm on the country don hard o. Hello. Hello. Abeg check your drink o. No go drink fake drink o. Fake drink dey everywhere now. Hello. Fake drink dey everywhere now. One guy go buy fake money. Since morning na the guy dey vex. Money wey dey make person dey happy dey make am dey vex. The country, one guy go buy fake Rizla, go smoke fake igbo. The guy dey cough blood now. Omo, the country, no let anybody deceive you. Hello? One guy go buy second hand vibrator. The thing shock am die yesterday. Na when I use 500 MB download India blue film. Dem no fuck. Na so I watch blue film, watch, watch, watch ooo. Dem no gree fuck o. After I talk about India blue film, laugh, una dey laugh. Ah, na so una dey like blue film. People outside, you laugh on blue film. Ah, if you be girl, you dey here, abeg. If you no sabi give boy head, no give boy head o. Na so one girl go give one boy head, he swallow a blockers. Till now, now, we still dey find blockers and CD. The way the country dey go so, if I give any beggar money, just know say na me break him leg. Ta, I no fit give beggar money now. The country don hard o. The country. My mom tell me say na me be the breadwinner of the family. He say I have to work hard as a man. He say, "Timo, you have to work hard as a man." How long? Na yesterday hungry beat me, I chop the bread. For our house now, no breadwinner, everybody na madiga. Wow, this show don really tough. Baba, Baba, hey. Okay, so what up, my people? How you guys doing? So today we dey here live for inside this Face of Texas wey dey happen here for Orerokpe Odeon Hall. Omo, e shock no be small. So many amazing artists, superstars, dem dey here for this beauty pageant wey dem title Appreciation Edition All Stars. And I dey here with one of our superstars from Delta State here. Una know the way dem be now. Hey, Funny Timo, na dey here, Oga Great. I greet you. Aye, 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 I greet you. I greet. I greet, Baba. I greet you, boss. Everywhere good, everywhere good. Luxurious doings. Na me I dey call luxurious doings. As I say you dey here. As I say you dey here. You are luxurious, man. If you tell me, say luxurious. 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 Okay. So right now, right now, we know say we get a lot of fans out there wey be say you don make laugh. Some people sef, dey sick bed as they hear your voice, they wake up once. So right now, wetin dem dey expect from you? Wetin dem dey expect from you? Actually, this one na my first time I dey come this Face of Texas. Okay. So I just wan come experience how the show dey go. I never come before, so I just wan experience how the show dey go. Let me meet new people, interact with new friends, new community. Okay, okay, okay. So one word for the people out there. Please follow him on Facebook, follow him on Instagram, follow him on where is it? TikTok. Everywhere.